Hello friends, ang joton lamsuga ani SBLogo haino haijot furungkaham hai saduni khambara phaijak thaisuk chani bagai thaisuk khogi chanai hai pura bufang kajak tabo sakago hai khagai pekha te kaisa bufang kajak chung pura chanai kumun norona phungnai naitani video no paitha nai pura khajak chung kumun thaisuk pura already jota kumun age borok dui jona khago monai song khamani oke pura darok tijak chung mo sorok ke tabung chanai nung mangkha bole dini thani mangkha chung tau salai nai che ta bithya oi o wana rodi bato lago oi wana rodi to lago buju kare pura salai nai pura phaisuk sagai te khachun tau nam pura tabak ta stai gobai baise khuru khuka tante fukalai he thanai obani bagai chung joto chung 5 jona moton tong borok ke joto chai pekha ke pura bua taba besna ka yakung ni kok pura accident ongkhabo chadu bai yakung pura silani marano kunung lagi sa obidukhe pura wasigai kinme cheu inari oju pura rokhe jata 10 sila rok na rohon boke rohon bolo sakha bo bisamiya bo tani hinkalai bisamiya hinkalai karon ke bo eto domaya bo kubang saiman dia bahai ke ang bono ang zaro sakha bani bo sera mani bai doma dia moke sino fast do mani bagai sakha mane ke pura ora sajak oi nam jata thanai kya oborona khalai daro la khleya abang ro kaslo kha daro la ya anda li bathai ibla ala kaslo khli ibu sobo wakhi pala bai chen hene oi rotla bachini chinatche tangbo mutamni hamde tabake dinesh no khana rana bini pura naima khana emon tukjak kono bathaba kuchuk pura gothia ina kha emon kebona taba emon style khainai keno naima nai taba katin ke ta he nungle style khainai lina ke taba bona bora onek muniyo kuchum ro hinge khana ro bo bahai tukbinge khana ro tukjak rami thaka bani bai bana ta khana ranai ram ke ora bana naima nai bono tabo khanai ranai naitone video no filender patha purunto keno no phunai bini bo khanai bai ki raka naitone fen chona